Vieni a dire via! Vai passami, vai passami, passami Andate via! Vai, accà, accà, accà Vai, vai, vai Prenditi a fuoco Viglielo voi, vedi, aggia, priccio, vaggi Vai che la cesta, anche la pagliola Vai, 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 riccio, va Vai, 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 vai Vai, vai, vai Vai, eccolo qua, vai, vai Viglio, tu, a me la mano Vai, vai, c'è Anasch patà! Anasch patà! Allaiaiai veri! Ottu di buttù ci vuoi! Anasch patà, tena, chassò! Ancà, paà! Bidè, cal! Nem per l'abbà! Nura, non per l'abbè! Iroh! N'è? Iroh! Ma non mi chè ruttua, mi chè? Non mi chè? Ancà, di! Inshallah, inshallah! inshallah signor tu va va